Kita akan mendengarkan angklung seksi Paropuan Huria menyanyikan lagu nasional Rayuan Pulau Kelapa.
Shalom. Parhalado pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas namandohoti par minggu onon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani. Minggu tasadarion, imana margoar, minggu pasiahon dung trinitatis. Topik minggu tasadarion, mangulu songon ngoluni akan naung malua. Tapuji madebata di bagasan lasni roha, taindehon ma arina marhasonangan. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia natu mopa langit dohot tanoon. Amen. Aina mangulu do hatani debata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sandok podang si dua baba, jala manurusi doi rasi-rasa disirang hosa dohot toddi, akaring ring pe dohot utok, jala pakuhum doi, iparohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso atu dosan jala para siroha. Upaserep hami rohanami di jolong, jala hupangido hami tuho, selehon asini roham, manggohi rohanami. Jala sondangi rohanami marhite-hite tondim, asalam hutinggal hon hami nasa dosa nami. Jala hutangi hon hami hatam nabadiai. Saipaian ma hatam di bagasan rohanami, asamar parbue nadenggan hami. Hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus tangan
Mangion hamuma patik ni debata imana tarsurat sian konfesi HKBP tahun 1996 bindu 10 tolu. Taringotu panggomgomi. Taha porsiai jala taha tidak kodo naro sian debatado pamareta namar sahala lau mangulahon hati goran mangondingi mangarau moti mangalau hajahaton jala makobasi akan narikot di warga negara dohot ngolu ni jolma. Yesus Kristus do ojahani huria na mangulu di portibion jala tahat tidak kondo pabua debata na mangalehon haluaoni di bagasan Yesus Kristus. Si ngotot tado ikon oloan do hita di debata asa di jolma. Marhite podaon taundol hondo debatado na mangalehon kemerdekaan tu bangsa Indonesia na berasaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat, berbangsa dohot bernegara. Taundol hondo Yesus Kristus ulu balang ni huriai songon parhiteata mangido. Taundol hondo sita-sita doho tanggung jawab ni ruas ni masyarakata laho mangeahi hati goran holong ni roha hadameon dohot kesejahteraan marhite pembangunan nasional songon pengamalan Pancasila. Taundol hondo parsi dohot dohita pajok-jokon dohot mangaradoti hasitongani songon i nang marsaulihon pembangunan nasional. Sitang yang konon ni huriado aka panggomgomi dohot parhobasna. Atong rap mangido gogo mahita tuadopa ni debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik ni. Oleh Tuhan asiroham di kami, marpamu hati maroham Tuhan di dosa kami. Oleh Tuhan asiroham di kami, marpamu hati maroham Tuhan di dosa kami. Oleh Tuhan asiroham di kami, marpamu hati maroham Tuhan di dosa kami. Ale Tuhan asiroham di kami, marpamu hati maroham Tuhan di dosa kami. Ale Tuhan sai pargogoi mahami, mamarado tilomoni roham di ngolunami. Ale Tuhan sai pargogoi mahami, mamarado tilomoni roham di ngolunami. Ale Tuhan sai pargogoi mahami, mamarado tilomoni roham di ngolunami. Ale Tuhan sai pargogoi mahami, mamarado tilomoni roham di ngolunami. Di bagasan unduk dohot serep ni roha tatopoti madosata diadopa ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para si roha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton do hami tubuh jaladang adong haporsiaun di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akad dalanmu. Matsai godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami. Sai ingot mahami hombar tu asini roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigema hata baga-baga taringotu hasesaan ni dosata.
Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida anakna, asini roha ni Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Jeremia 34 ayat 12 sahatu ayat 16. Jeremia 34 ayat 12 1 ayat 16 tajama margati soring. Alani i romusema hatani Jahoba tu si Jeremia ninnado ganup papitu taon hon ikon ganup hamu paluahon dongan na marga heber naung manggadison diri na tuho ikon onom taon leleng na pangulahonon na ho dungi paluahon mong boti ibana sian lambungmu hape dang ditangihon oppumu na au jaladang ditarehon pinggolna. Alai nunga hosing muse rohamuna, gabe diramuni hamu goarhu, jalamulak dibuan hamu ganup naposona bawa, dohot naposona boru-boru, akan naung pinaluamuna boti, marguru tu rohana sida, gabe marhata ikon hamu tu nasida sumuang gabe naposomuna bawa, dohot paropuan muse. Ima sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata jalan na upeopsa. Amin. Tunggamu baru aku dibantuake, Dung Yesus maringan dia. Tungga seorang awon tung dameroake, Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia.
tindakon mahaporsiaw tai, songonahina tindakon ni dongata sahaporsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di porbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di pakuhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuatu banuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, lau hudul tu siamon ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, isima ibana paima mulak sogot tu tanoon, makuhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatapani halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda.
Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 17 Agustus 2025. Sada, Goar ni Minggu. Goar ni Mingguta sadarion ima Minggu pasiahon dung Trinitatis. Dohot tema mangolu songon ngolu ni akka naung malua. 2. Partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 22 Agustus 2025 di Patupa Huriata do partangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Turpu Jamita di Enet Sian Sada Tesalonika 5 ayat 12 sahatu 24. Dohot tema asini rohani Jehovah hot rodi saleleng lelengna. Atong ria mahitaro tu partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu Dewan Koinonia A. Seksi Sekolah Minggu di hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2025 pukul 7.30 wib sahatu pukul 10.07 wib HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patupahon Pembekalan Guru Sekolah Minggu se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Sudirman. Hobartusi mewakili Sian Guru Sekolah Minggu HKBP Pondok Bambu IMA perwakilan seksi Sekolah Minggu Inang Rodo Christmas Happy New Year Saragi. Perwakilan Guru Sekolah Minggu Inang Sada Inang Lasma Roha B. Boru Nadiak. 2. Tersayang Boru Situmorang. Tolu Inang Uli Renta Boru Lubatobing. 4. Inang Riris Sidabutar. 5. Inang Daralince Ye Fon Bulow. B. Seksi Remaja. Di hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2025 pukul 10.30 wib di Patupa Huriatado PA Remaja maringan di konsistori gereja na niuluhon ni amang situa Yunpri Hutagalung SH MSI Nats PA di Enet Sian Sada Timotius 4 ayat 12. Pinangido tusude remaja ni Huriata dohot parguru malua asaria madohoti acara PAI. Tolu PA Punguan Pasutri. Di hari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025 pukul 10 wib sahat tunasidung Punguan Pasutri ni Huriata Patupahon seminar turuas ni Huriata maringanan di aula lantai 2 gereja dohot tema fenomena LGBT menurut pandangan iman Kristen dan pelayanan bagi yang mengalami pergumulan. Pembicara Amang Pandita Dr. Jusen Buang Manalu dohot Amang Sihol Situmorang Sian Komunitas Transform Life Community. Pinangido tu ruas ni Huriata asaria madohoti acara seminari. D. Seksi Paropuan Huria Manang SPH. Hobar tu program SPH tahun 2025 dalam rangka perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia na pawalupuluh tahun Seksi Paropuan ni Huriata SPH Patupahon perlombaan IMA senam bersama perorangan, lomba memindahkan gundu pakai sumpit, lomba kereta bolon, lomba makan kerupuk, dohot na asing di Patupa Mai Marsogot hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 mulai pukul 6 wib sahat tunasidung maringanan di halaman gereja.
Pinangido tu ruas ni huriata asaria madohoti acarai. Seksi lansia. Marsogot hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 pukul 7 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patupahon doa bersama merawat lingkungan hidup. Maringanan di Tugu Proklamasi. Khobartusi na mewakili Sian Lansia HKBP Pondok Bambu Ima Sadap Inang Nyonya Situa Lumbantoruan Boru Napitupulu. 2. Inang Nyonya Situa Simanungkalit Boru Tabunan. 3. Inang Nyonya Purba Boru Manik. 4. Inang Nyonya Simamora Boru Silain. 5. Inang Nyonya Simanjuntak Boru Tambunan. 4. Dewan Marturia Seksi Sending. Maringot bulan sending HKBP na pa 120 tauton Khobartusi di hari Minggu tanggal 24 Agustus 2025 na nengro Kuriata Patupahon Minggu sending HKBP Resort Pondok Bambu. Jala Marjamita di Parmingguan Manogot pukul 7 WIB, Dohot di Parmingguan Arian pukul 30 WIB, Ima Amang Padita Sarit Amsal STH, Padita Fungsional HKBP Cijantung. Padita Nokia Makobasi penginjilan di HKBP Pulau Rupat Riau. Jaladung Sidung Majahatiting di Parmingguan pukul 7 WIB, Dohot pukul 30 WIB, Ketua Seksi Sending Pasahaton Kata Sambutan Taringot Pakobasion Sending di HKBP Resort Pondok Bambu. Jala di Minggu Sadari di Parmingguan Manogot Arian Dohot Botari Papungu Pelian Tujolo Dohita Dung Sidung Jamita Lao Pasahatota tu Pakobasion Sending tu HKBP na di Pulau Rupat Riau. 5. Dewan Diakonia Komisi Beasiswa. Na di hari Minggu 10 Agustus 2025 naung salpu Komisi Beasiswa Pasahaton tu 20 halak ruas ni Kuriata Majalo Beasiswa Godangna 12.100.000. Beasiswai di Pasahat tu 20 halak siswa SD, ono pala siswa SMP, ono pala siswa SMA, Dohot walu halak mahasiswa perguruan tinggi. 6. Amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Di Minggu Sadarion tanggal 10 Agustus 2025 di Patupa Huriatado Papungu Amplop. Ima tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Tapasahat mai tujolo dung sidung jamita Dohot partordingna Sada pelian parjolo tolu kantong Ima tuhuria Dohot tu pusat. 2. Amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Atong tapasahat ma peliatai di Bagasan Lasni Roha. 7. Ruas Namar Sahid. Di Bagasan Parsahito do ruas ni Huriata. Sada Inang Nyonya Situa Marpaung Boru Pasaribu dirawat di Rumah Sakit Yadika kamar 415 lantai 4 ruas sektor opat wik 10 tolu. 2. Gisele Felicia Boru Sinaga ASM dirawat di Rumah Sakit Sam Maribasra Pondok Bambu ruas sektor tolu wik 12. Tabuan ma di Bagasan Tangyangta asalam tuhi pasna di Hilala Rohana Sida. 8. Parhepengon Parjolo pelian tuhuria 6.521.175 rupiah. Pelian tu pusat 7.170.325 rupiah. Pelian tu desha 6.856.000 rupiah. Panitia pembangunan
Rp1.850.000. Pungu sude Rp23.117.500. Songonima titing di huriata di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhata masude pakkobasion dohot peliani baen sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhata.
Maret dehitasian buku ende nomor 450 tolu, laos tapapungu mapeliata, katong sada A, sada B, dot katong nomor 2. Sadagur naumuli siana sakuari Goani Tuhan ta Yesus Ido naumuli Goarmi tuaki Goani do endeki Goarmi Yesus no pamalum rohaki Tuna malum doroaku Nunga sonak tuniki Goarmi do senjataku Dupak akamusui Goarmi Jesusi Olan ilo endeki Goarmi Jesusi Do pamalum rohaki Si palua dogoarmu saat palua toniki Nasaratnya disimulis ikon sego banoni Goarmi Jesusi Yolan hido endeki Goarmi Jesusi do pamalum rohaki Sadagur naumuli siana sakuari Goani Tuhan ta Yesus Ido naumuli Goarmi tuaki Goani do endeki Goarmi Jesusi do pamalum rohaki Tungna belum doroaku Nunga sonak toniki Goarmi do senjataku Dupak akamusui Goarmi tuaki Olan hido endeki Goarmi Jesusi do pamalum rohaki Martangyang Mahita. Ale debata amanami na hupuji hupasangap hami di bagasan anakmu Yesus Kristus si palua hami. Maulia tema Tuhan di pasadaho hami di parsauran nabadia di minggu sadarion laho mamuji doho pasangapon goarmu. Terlumobi Tuhan dinalau marsaur doto manangihon hatam. Di bagasan partikianon ale debata
Nang tumangihon hatami mahami, ramoti hami saluhutna parbisuki. Asa tangi jala huatu si hami, ahanapin nang idom, di bagasan ngolu nami marhite sian hatami. Atong makuling maho nungarade hami tumangihon. Mangasahon anakmu Yesus Kristus si palua hami martangia kami tuho. Amen. Selamat hari Minggu ma dihita. Kita napungu di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan Minggu Tasadarion, jala topetma, di namar pesta hita, marningot Hari Kemerdekaan Republik Indonesia naung 80 tahun. Jala tapatuduhon do semangat ta di parsorata di tikion dengan nuansa merah putih. Merdeka! Tatangihon maha tani debata, laho manambai semangat ta hiras ni rohata sian sada Petrus 2 ayat 10 sada, sahatu ayat 10 pitu. Sada Petrus 2 ayat 10 sada, satu ayat 10 pitu, songonon ma didok. Huapoi mahamu, songon aka pai solat jala halak dagang. Oro pamuma aka hisap-hisap ni roha sibuk. Namaralo dopak partodion. Marparange nadenggan mahamu di tonga-tonga ni aka parbegu. Asa ia adong napahata-hataho kamu songon aka parjahat. Gabe dipasangap nasida debata di ari panuluhani. Dung diida denggan ni ulau muna. Uduk mahamu maradopon nasa uhum. Nasinuan di hajol maun. Ala ni Tuhani. Nang maradopon raja parruaso parginjang. Nang maradopon panguhum, aka nasinuruna mamicang, aka sibaen na jahat. Alai mamuji ia siula nadenggan. Alai ai ondo lomo ni roha ni debata. Naing ma marhitesian ulaon nadenggan, popoman muna haotoon ni halak na hurang roha. Ay akka naung malua dohamu. Alai unang ma pinake haluaoni mangodingi hajahaton. Songon akka naposo ni debatama tahe. Marhapatunon mahamu tu sasude. Haholongi ma akadongan, habiari ma debata, pasangap ma raja, ima sahatna. Kita napungu di bagasan Tuhan Yesus Kristus, barita ni turpuk jami taon, ima naborhat sian, namasa do parmusuon, dopak halak Kristen di huria na parjoloi di goari di son di Asia Kecil. Molo di hatorangan ni akan ajina harupani di dok Turki sekarang. Masa parmusuhan dopak halak Kristen totu narodoi sian aka anti Kristus. Yang menolak
salib, yang menolak Injil, yang menolak ajaran taringo Tuhan Kristenon, na manulak ngolu ni halak Kristen. Di pasahat do tu akahala Kristeni akahata naso ture. Di tuhas-tuhasi do akahala Kristen marhite akabarita naso tikos. Dituduh do ia akahala Kristeni ima halak naso martuhan manang ateis. Buasa didok akahala Kristen naso martuhan ala peristiwa jemaat mula-mula orang Kristen mertabuni do patupahon pertangyangan parmingguon martangiang marende di aka inganan di bilut nabuni. Jadi ala martangiang manang marede nasida diinganan akan abuni, gabe didok manasida hamu akan asomar Tuhan. Diperbandingkan persekutuan orang Kristen dengan persekutuan orang-orang pada waktu itu, di mana di luar daripada orang Kristen manomba kaisar, manomba gana-ganaan, manomba patung. HP aka Kristen tidak ada patung. Di inganan nabuni do nasida ay marawai di siaka Kristen ni martangyangi. Marende. Bahkan mungkin sampai sekarang ini menjadi persoalan pergumulan juga bagi orang Kristen. Ay marawai marpungu-pungu nasida di si martangyangi mamuji, manjogwar ni Tuhan. Tidak ada yang disembah. Ay dah ngadong di si patung. Apalagi pada waktu Uriana Parjoloi manomba kaisar. Di pasahat dituduh nasida naso martuhan. Jala didok muse iya kahala Kristeni kanibal. Si pangancolma, bahasa didok si pangancolma karena orang Kristen mula-mula mereka sudah diajarkan bahwa mereka berdoa bersama, makan bersama, bernyanyi bersama, dan memecahkan roti bersama-sama. Artinya ketika mereka mengadakan perjamuan kudus, ala ajaran perjamuan kudusin mandok omma mudarhu, omma dagikku. Gabe didok dituduh halak di luar orang Kristen, ternyata orang Kristen itu kanibal. Ay dipangan mudar, ay dipangan daging. HP ajaran dona kiningan namandok perjamuan kudus itu melambangkan darah Kristus dan tubuh Kristus. Siapa yang masuk dalam persekutuan perjamuan kudus berarti masuk dalam persekutuan dengan Kristus. Alai dianggap orang luar orang Kristen adalah kanibal, si pangan jolma. Dituduh do muse iya kahala Kristeni ima marroha-roha tumudarna sendiri. Ahadulapatan ni marroha-roha tumudarna sendiri, atau didok telah melakukan hubungan sedarah. Ala adong pangajarion di tongah-tongahnya ala Kristen, ia hita ala Kristen, ikom marsiha holongan dohita ala hita marhaha maranggi di bagasan Kristus. Jadi ada anggapan yang salah, ternyata orang Kristen itu bisa saling menikah dengan sedarah. Allah didoknakin hita hala Kristen marsiha holongan marhamaranggi do hita di bagasan Kristus, kita satu. Tetapi orang lain di luar daripada orang Kristen itu menganggap
bahwa ternyata orang Kristen itu sendiri telah meroha-roha tumudarna sendiri. Berarti boy menikah na maranggi ni nana asing. Hape dangi lapatan nanyan. Tuduhan akan asotikosima di pasa tuhala Kristen laho mengelabui manang manursari manegai haporsiaon ni hala Kristen. Asalam mandao sumurut sian Kristus. Adong mamusena sida digosa-gosa akka pimpinan manang ulubalang ni Kaisar Roma. Ala ditulak kehadiran ni hala Kristen di tonga-tonga ni masyarakat. Bohama hala Kristen boy martahan maniop haporsion na omma alus ni baritai jami taon dia poi si Petrus manasida diberi semangat molope dituduh halak hamu nasomar Tuhan si panganjolma bahkan didok nakim maroha-roha tumudar sadiri unang talu hamu. Ay nunga di tiop hamu haporsyo muna. Jalan nunga malua hamu di bagasan Kristus. Nunga partohap hamu di mudar doho daging ni Kristus. Nunga partohap hamu di haluaon na pinatupan ni Kristus. Engkau telah mendapat bagian dari keselamatan dari Kristus. Engkau sudah merdeka. Nunga malua, nunga sada di bagasan Kristus. Dang pola ganggu, dang pola mabiar mengadopi akka parmusuon narosya luar nakin. Alai tiop ma haporsionmu di bagasan Kristus. Dituduh halak petuhon asosuman, ingo ma, nunga merdeka ho. Nunga malua ho. Nunga di bagasan Kristus so, unang mabiar ho molo di gosa-gosa, akahalak di luar Kristus. Hamu akadongan sa porsiaon, molo dia poi si Petrus penasida, mengadopi pertentangan dari orang-orang yang tidak menerima Kristus nakin, songon dia mapangalahon nasida sikapna, mengadopi parmusuoni. Didok unang alohamu. Unang pola alohamu nasida. Alai patuduhon ma marhite parange nadenggan. Lapatan na disi mangalo halak na sa patubo perbadaan, unang alo marhite perbadaan. Mangalo halak na bertentangan do tita, unang alo marhite pertentangan. Ay lamar jibur-jibur do anon pertentangan parmusuoni. Lam galak do anon abii. Alay popomma. Popomma haotoon ni halak na hurang roha. Anggap may akan na hurang roha. Anggap may akan na oto. Jadi molodok kalak hape narimas-rimason nasay patubu-tubu bada haguturon parmusuon. Anggap may na hurang roha akan na oto. Popomma marhite ulaon nadenggan ay molo-olo ho ano marmusu do pakibana mangaloibana doho mahoga behalak naoto doho nahurang roha hape nang merdeka doho alay molo-olo doho parmuruk-muruk mangalo aka parmuruk-muruk berarti engkau belum merdeka.
Dang dope selamat to, dang dope termasuk bagian dari persekutuan di dalam Kristus. Tung macai haci do hatai molodidok, angga maina hurang roha akana oto. Jadi hita manginang, molo adong taboto di tonga-tonga di humaliang ta, na sepatubu-tubu akabada, jami tahun paingoton, engkau sudah merdeka. Merdekakan dirimu, jangan perbudak lagi dengan melawan, mangalo. Adidok nao todoi, sotung kabe doti tahalak na oto na hurang roha. Popon, molo didok popon, molo didok popom, molo didok tahe popom aha doi. Termasuk doi mangorom, bijak memperhatikan. Molo di bahasa Indonesia membungkam. Alai praktis do diajari dia puisi Petrus gariada patuduhon ma marhite parange nadenggan. Marhite parange nadenggan. Tagonan patuduhon marhite parange nadenggan unang alo. Asa unang tubuh rimas parbadaan haguturon muse. Ay gogo ni pamatang do boy manaluhon manang pamonakon. Alay mologale do pamatak ta manang sadihari pedakya hitamonang. Molo botohon mangalo botohon ba isenang gogo manamonang. Alay molo bisuk do mangalo haotoon, bisuki do namonang. Bisuki marparbuehon parangin adegan doi. Bijak memperhatikan mana yang baik, yang benar. Na ikon ulahonon na. Ima apo-apo sian si Petrus maradopon halak Kristeni. Nang tuhita pesaluhut na apo-apo ni debata doon tuhita, asa tatanda ia dirita ngoluton halak Kristen nung ngatong taruli di haluani. Engkau sudah merdeka. Nunga maluaho sian gonggoman ni sibolis, siang gonggoman ni dosa, marhite pakokopo ni Jesus Kristus. Jalan nunga di hangoluhoko ngolu ha Kristenoni. Marhite ulaon nadenggan. Ditogu-togu do muse marhite jami taon. Ia halak nang manjalo haluaon keselamatan, kemerdekaan dari Kristus ikon unduk jala gabe sitindangi. Na parjolo didok unduk ma tu raja. Unduk ma maradopon raja parhuaso parginjang. Unduk ma maradopon panguhum. Artinya disi halak Kristen pada waktu itu tinggal di tonga-tonga ni masyarakat na dipimpin seorang kaisar. Diajari dotong nasida tunduk dan taat kepada panguhum, kaisar maksudnya. Tetapi jika ajarannya salah yang tidak sesuai dengan hukum Allah, firman Tuhan, unang pola unduk. Molo kaisar mengajarhon audo Tuhan. Ise naman jauh kaisar Tuhan akan selamat.
Alai ise naso unduk tu kaisar, naso manjo kesari Tuhan akan mati. Adong doi mati tersilang, dibakar dengan dipanggang, disalib terbalik, dan sebagainya. Mulut tajaha kematian aka rasul-rasul. Tong do diajari asa unduk nasida tu pemerintah. Tetapi yang mengajarkan ajaran yang benar sesuai dengan hukum Allah, aturan ni debata. Sahat tu hita baritaon asa unduk tu nasa uhum doho pamarenta. Ay mangolu hita nuaing di tonga-tongani masyarakat yang beraneka ragam. Hidup di tengah-tengah kemajemukan. Bagaimana kita menunjukkan orang Kristen yang sudah dimerdekakan oleh Tuhan, apakah mau tunduk kepada hukum di tengah negara ini, tunduk kepada pemerintah? Nakin dipatik sian konfesi, dipabaki debatado, ditanoon aka panguhum. Jala tarajumido ditoru ni huaso ni debatado aka uhum nang panguhum di tanoon. Alay tahapursiay na dipabaki debatadoi laho mangatur ngolu ni jolma asalam taratur ngolu ni jolma. Hitanuaing mangolu di tonga-tonga ni negara Indonesia nunga 80 tahun. Di tonga-tonga ni masyarakat yang beraneka ragam. Jamiton tunduklah kepada aturan pemerintah di tonga-tonga ni negara. Suku-sukun aka halak nong merdeka hita 80 tahun nuaing. Apakah kita sudah termasuk orang yang tunduk kepada hukum dan panguhum? Manang akana suka melanggar hukum kah kita? Molo saya talanggar dope uhum taboto do sitong, taboto do nadia na sitong, alai saya talanggar, berarti kita belum merdeka secara pribadi nang partondion. Goaron do merdeka Indonesia 80 tahun, tetapi kekristenan jika masih melanggar aturan, melanggar hukum, berarti kita sendiri belum merdeka. Nampai secara keseluruhan nunga merdeka ina, tetapi secara pribadi apakah kita sudah merdeka? Molo saya talanggar dope aka aturan, namambahin ngolut tadang maratur, berarti kita belum merdeka. Hamu aka amanami inanami songon diturpuk epistel taringo tu halak naung malua, taringo tu halak naung merdeka. Halak naung malua, halak naung merdeka, ima naolo paholang dirina siar ragam niaka hisap-hisap ni daging. Napaholang dirina sianaka roha sibuk akan amaralo tu partondion. Halak na say mangolu dope di parmainanon. Halak na say mangolu dope di hasipelebeguon, akka di hadatuon, akka di hamokuson, kikir, di parjujion, parmabuhon, riting ni roha, akka nasumantusi, di Galatia 5 ayat 10 1:20 sada. Molo adong dope
akan manggoari diri na ala Kristen alai mian do peibana di pangalaho roha sibuk parbada nakim mokus marjuci marhadatuon mardatu-datu aka nasumantusi berarti belum merdeka. Dang dope merdeka. Jala aka halak naso merdeka ditogiho dombuse halak na asing mangihuton ibana asa adong donganna. Asa adong donganna. Unang ma saor hamu dohoti. Alai ulahon ma nadenggan. Jala marhapatunon ma hamu tu sasude. Haholongi dongan habiari debata pasangap raja dohot uhum. Ido tanda ni halak naung malua naung manjalo haluaon sian Kristus. Aka halak naung malua jala naung manjalo kemerdekaan adong do padan ni rap doho debata nang dongan jolma. Ima episteli marpadan. Si Zedekia marpadan do ibana tu debata melalui memberikan pembebasan kepada masyarakatna. HP Dioseibana do padani. Ujungna Roma uhum ni debata tu si Zedekia. Akahalak nong malua berarti sudah ada ikatan padan janji dohot debata. Molo tak akui do diri tadi sonong merdeka malua. Merdeka di tonga-tonga di negara, merdeka secara partodion, mengakui Kristen, mengakui Kristus, ahama padata maradopon debata di haluotai. Ahama padata. Molo halak Kristen diturpukon marpadan ima haholongi dongamu jala habiari debata. Ulahon nadenggan. Omma janji, omma pegangan ni halak Kristen, tanda naung diselamatkan, dibebaskan daripada permusuhan, maradopon orang di luar kekristenan akin, mereka tetap melakukan perbuatan baik. Maka holongi dongan, jala makabiari debata. Hita nong maluan waing ahama padata maradopon debata. Ahama padata maradopon debata di haluau nong tajalo. Dos doi padani tiki natoras mambuan yanakonna manjalo pandidion nabadia. Padana ima togihon buan yanakomi mangguruhon hatani debata. Pasangan suami istri manjalo pasu-pasu pardonga saripeon ahama padanna disi haholongi dongamu. Kasihi istrimu, tunduklah kepada suamimu. Akapadan na asingi godang saluhutna martudu-tudu tu na pasangapon dohot makabiari debata. Adong sada barita mardonga poda. Carita mardonga poda taringo tu padan. Sahalak ama mancaki kalapa. Diboto do mancakit. Diboto manak kalapa. Taringo tu padan maon sahalak ama mancaki kalapa yang membuat kalapa. Jadi nakok maibana mancaki kalapon naing membuat kalapa nek sa matu gijang. Dung sa atu gijang dibotibana ma kalapaon badi padabui ma. Hape topu maro alogo nagogo.
Jadi goyang batang ni kalapon. Tabayak ko moloro alogo nagogo hape amatay nakin dikijang dope. Jadi totum mabiar do amatay sotung dabu. Jadi di dokibana ale Tuhan gogohiya na logoon. Nang madabuaw Tuhan dokoma sip alogoy. Molo sip alogoy huleo pe hambing tugareja tanda hamuleteoku malua au siap parmaraanon. Huleo pe hambing ima padanna Tuhan dokoma sip alogoy. Hupasaha pe tuhuriay sada hambing molo malua au siap maraon. Dungi turum maibana lam nenge ma alogoy. Turum maibana dung satonga nunga mo rube pangulus ni alogoy. Jadi diberengi bana matutoru tinggal sa meter nai nama. Didoki bana di rohana. Nunga sip alogoy. Rugi maawan no mga leo kambing tuhuriay tutuhani. Marpikir ibana sa tokin, buhama carana atenin na. Pitor di dokibana masongon di bagasa rohana, ikokudabuhom madiriku hudokma tukapawan non asa una kupasa behambingi na. Jadi di dabuni bana madirina, ditukaponi bana bohine itu tanoi, pitor di dokibana matutuhani. Dan jadi lehonok kubetuha kambingi, ay tuka doau. Ima padan, marpadan do ibana nakin asa malua. Dia sudah selamat. Alai dung taruli ibana di haluau ni keselamatan lupa dengan janjina. Marmiam-miam ibana tu padan na maradopon debata nang tu dirina sendiri. Hamua kadongan sotuk songoni dohita merasa sudah merdeka, sudah diselamatkan, sudah dibebaskan oleh Tuhan, alai padani dang diulahon. Padani diabaikan. Halak Kristen marhite apo-apo ni si Petrus sotung lupa nasida di padan nasida maradopon debata. Imanaki setia maniop haporsionna. Unang masongon barita na mardonga podaon songon amatai lupa di padanna dung taruli ibana di haluau ni. Kita na pungu di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Alatongon sadarion marlas ni roha hita di pesta na marningot kemerdekaan 80 tahun Republik Indonesia. Pasu-pasu na macayar gadoi tapakilalahon satro di bagasan tikion. Jala molo godang pe aka pergumulan di tonga-tonga ni hajong-jongata di tonga negaraon. Bagaimana Kristus memberikan keselamatan kepada kita, songon dia Kristus mangalehon haluau ni tuhita, totudang dipasombu hita di aka pergumulan, dang dipasombu hita di aka panosak ni namasa ditongani humaliang ta. Molorade Kristus mangaleho kaluau tihita, berarti dia ka pergumulat tapi di tonga-tonga di negaraon radedo Kristus mangalehon haluaon dihita. Asal mah dipaingot tita ia kemerdekaan haluaon ni ima kemerdekaan yang beraturan. Ngolu nama raturan dang marlomo-lomo. Tetapi kemerdekaan yang bertanggung jawab mandalani ngolu.
kemerdekaan yang bertanggung jawab mendalani ngolu. Mangolu pehitan waeng, ngolu na bertanggung jawab ma di tongan negara. Mangolu pehita secara pertondion waeng, bertanggung jawab ma di ngolu partodion, marningot pada ta maradopon debata. Tanggung jawab ta ima ulahon ma nadenggan. Unang patubu parmusuon, unang patubu parbada-badaan dohot haguturon alai popomma akkana hurang roha popomma akka haotoon marhite ulaon nadenggan. Amen martangiang mahita. Tuhan debata maulia tema dihaluao napi natupam dingolu nami makamonakon aka ihot-ihot ni hamusuon dopak ngolu nami hamusuon maradopon dosa nang aka ulaon ni sibolis hamusuon dopak na manegai parsaoran di parngoluon nami. Urupi hami Tuhan, manaluhon saluhut nai asa margogo hami. Lumobima marparbue ma pambahenan mi haluau mi di ngolu nami marhite ulaon nadenggan. Asa marhite ulaw na dengganido boy manaluhon akka na jahat akka haotoon akka parmusuon di portibion songon na jinom hami akka hala Kristen nang mangolu jala marsaur doto Tuhan di ngolu haporseaon ramotima huriam akka ruasmu asa toktong mardame di bagasan ngoluna di tonga-tongani keluarga nang maradopon humaliang halak pakema akka halak Kristen Tuhan jongjong patuduhon hasitongan patuduhon hadameon asa marperbue Tuhan, haluaon basa-basami na nilehonmu dihami akan nahinokopmon. Ale Tuhan, marningot to hami di bagasan sadarion, na walasok kami Tuhan ari parningotan kemerdekaan Republik Indonesia naung 80 tahun. Homa naman jonjongi tano inganan nami di Indonesia Tuhan. Di tonga-tonga ni keberagaman. Asa mardame hami saluhutna maradopon akan humalia kami di tonga-tonga ni keberagaman. Lumobi ma Tuhan akahala Kristen. Nasopola dope torop marhasonangan, patupahon, parmingguon, di akka inganan nabe, alani akka, parmusuon, dopak halak, naso manjalo, hajongjongan di goarmi, di tonga-tonga ni masyarakat. Posdorohanami Tuhan, diurupi didongani hodo akka dongan nami hala Kristen diluat nama ragami asa toktong dipatuduhon dihatindakon haporsionna marhite ulaon nadinggan asa ido Tuhan na boy papatarhon holong nasiakko boy padamehon pademakon akka haguturon di tonga-tonga ni negara namion.
Tuhan Jehova debata amanami, padao aka persalisian, padao aka perbada-badaan, alai lehon ma hasadaon hadameon, asa merdame sonak kami mangolu di negara namion. Tuhan Jehova debata, utangnya ko kami do aka ruas ni huriam, natongon nuaing gale pamatang na akan marsahit na dirawat di rumah sakit nang mendalani perawatan di Bagas Nabe. Lumobima inang Nyonya Sintua Marpaung boru pasaribu dohot dakdanak sekolah minggu Gisel boru sinaga. Lehon ma tunasida hama malum. Ramoti aka obat nang perawatan parhitean tu hahisaron hahipason ni pamatang nang tondina. Tuhan Jehova debata, ramoti ma nang aka ulaon pakobasion ditungani huriamon. Pelayanan koinonia marturia dohot diakoni nang songoni ale Tuhan majelis perbendaharaan doho sekretariat tuhodo hupasahat tami asa ramoti dengan merdalan salhut na ulaoni hombar tulomo ni roham makoron las ni roha pasu-pasu tu sandok ruas ni huriam. Tuhan debata hutangnya ko kami doakan namar las ni roha namar ulang tahun kelahiran di bagasan minggu sadarion nang di bagasan nasa mingguon. Tuhodo pasatami ngolu nasida pasikop las ni rohana marhite mandok mauliate mamuji ho Tuhan ala diingot nasida siakodo ari-ari ni ngolu nasida siakodo hahipason dohot ganjang ni umur ditogu-togu hodo nasida tungolu namarlas ni roha tujoloan ni arion. Satu tangan matuhanu pasatami ngolu nasida akan namarlas ni roha pasikop matutulas ni roha nasida. Tuhan Jehova debata amanami akan namandok mauliate ditongani huriamon napasahato nakapelean. Tuho mahu pasatami lam tambai tu nasida pacarian nadenggan lam tambai nasida Tuhan aka pandaraman na uli. Asa marlas ni roha nasida di aka ulaun nasida be. Pasu-pasu aka usaha boy berhasil. Aka pendidikan ya kaya nakon na pe Tuhan. Ramotima asa sahat tu nasinita ni roha nabe. Ale Jehova debata amanami. Lumobi mau tangya ko kami do program jala pergumulan ni huriam HKBP hatopan. Di ari marsogot naneng patupahon doa bersama asa mangido tuho hami Tuhan mangalehon hasonangan mangalehon sadani roha hadameon di ngolu na huingatok kami di tano na pinasahat mi Tuhan boy hami makaholongi lingkungan hidup nami na makorhon doi ngolu namar hadumaon asa anggia Tuhan boy sonak kami mangolu di tano na pinasahat mi di ngolu nami. Ale Jehova debata amanami tuhodo pasatami salukutna akaparo kilo na niadopan ni huriampe togu-togu ramoti urupi ale Tuhan asa malua si anak kaparuk kilon nabe lubang pakilalaan na akapakirimon nasida pesihol ni rohana alu si matuhan asa sikop las ni rohana be di parngolon na
lam mertambah-tambah pamujian nasida di goarmu. Saha di homa Tuhan ngolu nami, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasahat ma peliata paduahon, 5 amplop untuk pembangunan rumah Moria Marinde Mahita. bata amanami na di banua ginjang, hodo haroroan di saluhut seleon lehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasa tamima sian na dilihon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pelianon. Patimpulhon harajaon mo, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay ma rohanami marite-hite tondim,
Asalamu tanda hami godang ni silehon mi Tuhami. Asalam grikir hami mandok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehon mi, nonderu di pamataku. Osadon guguki, rode salun wartaku. Upasahan itu nasong Ale ama namin na di banwa ginjang sa pinarbadia magwarmu sa Roma harajonmu. Sa saat malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa ginjang. Lehon matuhami sadarion hagoluan sihapari. Sa sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasar hon madamena tuton ditabe amen.